Hmm. Ano dito ko'y bulat na sagbot na akong paborito. Kaya ganahan ko sa iyang kanang murag tilas-tilas na bulat ko. Hmm. 11 bucks. Ilan na 11 bucks. Bakit sa galito? Ano dito? Ang dito asa na pumili to. Oo, natumbo. Kutasa mag-walking eh. Bulog pa dyan niya yung sanda. Nakabalik na sa ito. Pero tingin ka kutas. Ini pa dyan ka ay. Hi. Hi, baby. Look at mama, oh. Si mama na nag-hat mo, oh. Si mama na nag-wears imong hat. Picture tabi. Picture ta dali. Picture mama, oh. Look, oh. Hi, smile. May smile po siya. Oh, look at mama. Oh, pretty mama. Pretty mong mama. Oh, yes. Oh, thank you. Kiss ko, babe. No. Oh, that's dirty. Look at that apple. It's dirty na. It's Aki. Eh.